بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله سبحانه وتعالى تيجنا وألا مامنا وألا كفنا وسلم والنبي من مغادو خيفر دو كان كينغا محمد كيسيروني مغا كما واسو كوني تسلاما كوني ندنا أخي نكوبني كده خبركينتي كما مثلا إنغا كيبي كمبني في كني حجابنيا يخرجن كويرام بيرون ديني silama ko ngenya muru nanti wana hijabu nya muhobe mewtini khasan kun teganto sumobe nanti Allah subhanahu wa ta'ala ada hada murmu kutagatini botu abana ada khifarun kai katia kudo ina dina ke bangan didanga ina bangan didang khadigan ka wa Allah bat muhobe Allah subhanahu wa ta'ala durukuto nanti Muhammad ayanya khifarun folegere a umma ke khanyana ummanin su folegere adi dina ke adina legere kadi yankan Muhammad akamma kenya ifare sallallahu alaihi wasallam kataga fatinati umma ke danga ida hatogo kil qur'antenya kamma awuron da kiyen sunan bana ala bantenyani akhurantenyani nyakme suntei la yazighu anha illa halik pere sunti yengine bakke ke kil qur'ante kamma gantanya halkinte adu khabar khali nanti waqti warna hada mremenga kuma fitna ni ngati waqti ni kubeni do kiu kubeni fini ngena nyakti bonen sanki bonen bange sere bega sikiyaga Allah batta ke ngati foso munta ko bega danga kenho foso munta ko ken bega sere bega ni yokku mutu andan dina nga forgo kat faringa angur bak fitna ni ato danga khadi waqti warnoya ngana kiye warni i ummake tere bega sikki kenki anga Allah batta ho mo be Allah ga mulla ginanga tura be kita anga tohi be kita aw ho tere bega di kitte ntari min korenga yimaana fitna ni ngati warni ni soro ko fitna ni dinani no honya ini gada dinani ko Allah gana yemme be septindi kembana septini walla nya Allah gana su septindi unatu nanti maremu Allah subhanahu wa ta'ala al yakhrin doro yakhrin ni kat islama ko ngarni yakhrin ni ko yokkiyata ina khobo ina gaga akefini khayenya serengena karangana yokku beni toho yakaru ko ni kefini khowi quoi bele serengena kara angana yakaru filla toho yakaru sika toho an yakarin fillande ke alle ni go khore nya foni yokke nagana dinga mo kholaga khobo mo gana khobo kundu yuna qima sumen yakaringa katlama ko ngarni Allah subhanahu wa ta'ala watunanti fini kuntu to kundu adu Muhammad khayi adu dinam bangan adu dinalli na yakharen doro na plastikin yakhare ke do plastik bi gan kaw na nema khoren kin yakharenga na haqqun kin yakharu brambe arni sorongira haqqunga iger kuma kinya ifare sallallahu alaihi wa sallam ati lahar kotanga itoran kinya ne soro filli aw gil kun soro
sere be gana yakare hakke angana sangite angana bonondi aw gilli fini kubeni Allah gar yakare ndoro tay jiran suturunte gatin kebe nga hijab donc wona tunanti hijab neman nyani Allah gar kin yakare nda neman nyani Allah gar yakare ndanga kudo na yakare ke feten suturi na dangollo yakare ke na qimallo yakare ke maslangen ni kenya kamma hijabun kite ngani kebe mare mu fuani farlani ko mu gomme sallangene farlanga jakkangene farlanga hijungene farlanga Allah subhanahu wa ta'ala ya nabi min nanga ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin ati e annabi annata nyakundanga adalle nyakaru ado islam yakarun sususu ini du suturi ini iramu nyankandi ini iramu ku fi feto ku kamma imana geli in kollanga mata ni ina suturi doron ta khwani qimani fosongun ta khwani Allah garnya yakaren nga yakaren nga mo hobe am ko sere suna wari peteke Allah do doro antum mul sere suna wari jambur nya gani sere swagana nya walla sharia nya ndorunga uga kende be no khoykhun ana ketawa yakare ke walla dum hijabun feti tora min hijabun ni dangu Allah garro yakare qimana Allah garkin yakare bel kimban fede ado nyamel hada sere be granya yakare tirindini yuna haaju gina nyando yakare nanga atna tangana nya tirina na tirindi sutra no sutra falle ati wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab hadith tirindi hijabun falle bimana haaju gina rwando yakare nanga keta yakare namba bokkat sering kundunga ananya du sutrun tefe ugana ni tirindi uni tirindi sutran falle wa annabi ni mukudo dina ke gadi wala tunanti Allah ko mo ngay takandu filya joguni idunya annabi ni muku gerkebe ko inya Allah da ko musuru ina mu'min ni iro Allah dina no nga joguni khadi fi sallo koy annabi ni muku dina nga iti gare nyani ikuntay mare monatu nanti Allah ni ko min maslahantu Allah ni ko min khairintu mare nyakare Allah subhanahu wa ta'ala dan dor wadangina mu'min donc maktere suli mumuru maka kafiri lu mumuru serebe ga sabotan dina markel di mumuru Allah getanna kebe de bari kenya de bari makti nan Allah getanna kebe de bari ngina ken de bari suron suyininga suron neqinga suron ballininga suron nga branketa donc an kana Allah get kebe anna kingara donc aw kanga mulana surol dimu nyamuru kebe ga Allah butundini faren kato danga sere sugere suron murum surol dimu muru kebe ga Allah butundini Allah na butan kamma na suru ko butundan kamma donc sere nan kawa Allah limu murum kinya gato danga sere sugeri suron butundi kebe gallinga Allah danga sonno mu kuna Allah kitengo Allah na dungan danga na suru ko dungan nanga a hijabul londi an yiramul londi an khairi ni kenya duna do lahara anti to ko ke dunawo kube nanga kanni nanti wan sabotini una kanga inti to ko ke dunawo andi suro ni ke wuriya kembere ke tabani sunu gollu nyanyun dukane dononga maka ngal jannan kan ko but soro maka ngal jannan kan ko but soro hijab Allah mbatte nyang na hijabun to dono an shaytan batte nyang aw ko ngari iblis abut donc c'est na fa ngan kaw nyare xebe an nan kaw Allah batta man nan kaw iblis abata
anna du sutri Allah mbattenyan anna hijabu ke to dononga andi iblis abotu donc sere de gana Allah botu ko mugo be gan kaw kumina Allah an katandrono Allah subhanahu wa ta'ala an katandrono aka kallangun teke aljanna ana londi kenga mais sere de gana iblis abotu Allah karo kon teke nyangan kata ke kanga jahannabi menga ana londono nya brambe ke ta hakum beni degri iblis ni mu iblis digame muru hak suke da batenga Allah gana hasuro jahannabi menga kembre ke iblis na bari bakhaya ani khutban kala jahannab dun kon namugo anat nante hambari jalgi hambari kuralli iga nyangan kata kebe no lenki ilant bakdu kam hala kebe kam lenki halant bakhaya ilant hakitin halanti kisini ida hakhir katti killenya hasuke di bate ngafara ko ta Allah ha kefinga donc sere biga iblis batta alle gari nyam kundwa wana tunanti sere nukta filande boga tingen dono nga kengeni sere biga balle hijabu nga hijabu ngalla ngatu dusuturni fi khoro biga do kembatenga nyangan kata biga do kembatenga awalan wana tunanti sere na dusutre ngara Allah kutenyan Allah kato danga wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida sere degana Allah kuta Allah di khifare ke annatu nan tan sanku ta hum folate sere be sanku Allah dinanga sere be sanku Allah anna man kita mfofu kita mara nyagari khotan hijabu ke wallahi igina dunasu kinanga ma hijab to dono tikinga kumme angana nyiro na aljanna jahannabi menga tere suna tan kisini Allah nan kisini an kalle ki antongo parce que anyanti nanti Allah dina ke ndungen kenya kafir ni ta Allah dina wontu dungen kenga an kinyan kaw kafir ni futun kata Allah dina nga maka dunge keta ikum be bara Allah ibara Allah khallenga iyaga yille nan futunu kati khalle walla kannan kalle ke warananti kudu ni dumu muru ngane kono arande serenta Allah lingu serenta kafir lingu kiti kundude tilami ngana nyumulina kafir lingu kita fi bana ke andono Allah kenya ku ya nabi nyimen nga ati walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum yahudani kudo wan nasarani ku muhammad inti dungena ndanga il faut nan dina ki awara anni kille ke botu kem ko bani am sereke be ga biren kafirin jamanu wala ga islamin jamanu anga kafirin nyali murnu fi bani ande andina to dono anga nan dina ki war dono lew anata kafira ko Allah dina kembere ke tay khana dunita ina dunya ina nyang men dangi ina kan men nanti nke wa Allah batta na kafini limun kita ken gare nya kellanti nyana annatu khay nanti kafini kunti tampinde ina ngajana bawna nyanta Allah khalleni tong ina ngajana Allah nan jarbintiya angana khonu ang sukero kafir nyabate allu pe examen kuma angana karantel man ko Allah da bawno wotu nanti tere sugado ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu tere sugado ma da har ko ta Allah garan safallan mako don hakin man kono Allah dana hijabu nyi min nga kafir nyanti ngemi hijabu wala ta golli kafir nyanti ngemi hijabu ngaran na lagi jamane wala ngeni hijabu londe soro nyanin soyini ngeni hijabu londe iballinga tayib kafir nambaranga do Allah nambaranga an kamulla sugandi ke sugandi kafir ni barfaringa ki dina ta Allah kina anta ba afina islami ana kamo milliard ni mamin islami lenki kafir ni murogwa iroho donc andu Allah khalle ke kenya tongo
anga Allah kutana wallahi andu atoro anta Allah ken torono kenya fari sallallahu alaihi wasallam ato danga i ummutoni kesu i umma ke surono aljanna ganta nya sere bigana bara it kumballa garon aljanna kha al sere begeni ke botu yanan su ke dewi ke muhammad killam batanga nyallo na aljanna dungo hijabun farin killenya me sere begena bari ke killenga anyam brangaron aljanna dungo hijab farin killenya farin jina nyani anga yatna anta Allah jina nga ambrangaron aljanna wotu ngeni nanti uga kiwu be lenki wallahi serena Allah buta khotenyan serena Allah buta khotenyan mestre sunatu nanti kuni jaar bunya Allah ga iko mo jaar bintay donc kenna mbagani lande falle il faut na du gaja anna nyonki limu gaja anna shiran shaytan ni gaja adu jinan shaytanu anna Allah kamal limu banamur kenyani mari mu fari sallallahu alaihi wasallam ado khubari nanti dunale deru ti umton ke dunale deru ya kharu yognu dononga ati nisaa'un kasiyatun 'ariyat ala ru'usihinna ka'asnimatul bukht il'anuhunna fa innahunna mal'unat ya kharu nyande ati yiramu ngurondinde mi duru nyande ti yummu ko yini yambana angana wan tun ko nyogo njungu nyani ina bukhti ni nyogo ndam moy ko nyani nyogo kabila nyogo nyani jungo ni filgiya annawar ya khade chani yimme ke an yambana ana kara kani wut kam wana falle wut kam atona kullanga to nyani kenyani faren ko nan khadi nanti demo fili warni yu umma ke no nga yimudun ko nyani khim ko ngorfina awgil kunjomo ya harwande jiramu ngurondini de mi duru nyani it kam woni wonon tike digami wurenni biwana iga jiramu kubeni rondini ik shira nyiramu rondini alla geti wona jiramu londi ya harna jiramu londi kudana fini beni sutri ikun yamu ko tala kum bangandin sorondanga donc ko hadith ne filin dikkan na ko nanti hijabu nga soro li lenki di hijabu ke idi farahu idi fil khita ama kan kuto ngel moko be idi changer idi siminante hijabu ni na irame lim feten suwata kimbani fewo kenyan hoya ko nyanya jiran kabilan dambe ke su yurondini nat el muhim fete mu bagu kon kunyira mo ne fitna nan ko ti har trebe gana trebe duro ngatere annat nan trebe ga kununga ku fa hadithini fi do gari ko mo bede nyangan kata kebe fare ngel ko de nan ti yimbu dun ko nyani ko suro ke fin kunya Allah ganno kisi donc kenyani tuwano nga imu mungu wano mungu itnanti hijabu nga shartini beni gadi battenga kudo hijabu kenan timme idi bangando danga ko mo gombe o wotnan tre lante sallini kundu sharti nyando salle ke battenga kuran salle nan sa sharti nyando battenga kuran sumen nan sa sharti nyanda battenga kuran hijun nan sa sharti nyanda batte kem mo gane hijabu ke ka kuro anyiramu kunanya islami nyiramu sharti nyando abatenga ilfanna kunde beriya kunna menya nyiramu kuno nga aw gil kun sharti ni itana nyirame kebe yakhare ngarondini satiran li jami' al badan an yakhare ke fete ke suswa suturni gil tan yimme ma tandormen sharti filanden men fo ana nyirame ke khote nyani kum yiran noy ne fe toy fe yagare haragna yiran ko regen o ya kinga yagare ke fetenga
aga irame ken khonga ina mag irame rondi ane ngen burunga aw ga worini haragana nyanga irame kon gelan tanya nyin ko la nyamanta nagara irame ki ga rondi worini annat nanti anduro nyantere irame ngare khanduro nyani donc jomo ko filibe faare ngel ko nanti yimbu dun ko nyani imi worfina an kefin kunya Allah gana lagata anke bone anke golbure sharti sikanden ni irame ki a khore nyande a bitante khafe ko soro guni lenki anya ko model ndambu ani maga inat nanti ibadu modeli nyane ina daga ina iramu kulifi ina tanti hijabu nyane ana nyaka kunyira mu fitna nyiramu nyane bel kunga suron fitnan mo gobe iga suron nyako fil khitan kat ya ke mo gobe aw har ya nduro ngana tere suron nyako fil khitan kat kundu parce que nyira me kirondini mo wa abitante nyani aw fete ke su tagmasini aw ala wara ke tagmasini ken xam nduro nyageni silama ko mi ke hijabu ko silama ko tike mulla silama ko hijabu fitke sharti naqtanden ni dirame kiram bagani ayam bante nyani bimana fran nyani burunga aga soro nyako firkhtan katanga sharti karganden ni dirame kiram baganya timilinge gaye angena bogore khesu soro nga firkhtan ndambate ni gam fayini ken fete shira nyinam sharti tumunden ni irame kiram baganya iram bangante buru wala irame kiram baganya irame be soro ngante tu anki ngabben rekhe be anga irame biron duna soro ntetu anga da rekhe su soro firkhtan ndambate ni gam fayini hijabu fetike irame yarundi soro nga irame ketu anna dusutu tikenga makirame rondi sereng soro gantetu tere sugana ngora firkhtan ndambate ni gam fayini ke shapra tere bena kede beri am shiranya amerondi fotum munnen ni iramu kube ya haren giro na ado yugo nyiramu namba ba nerunden ni anambaga kafiri anambaga nyako kafiri ya haru nyiramu site gunnen ni irame kina manya foto ni nyagaro iramu kubatenga donc kuan kawun me nyini islam ya haren nyiramu ananya khore nyani abitante fe anti tere fitnana irame ki khore nyani antorini khadi am ya kay kafiri nyiramu am kafiri nyiramu rondi am ya kay yugu ngangari nga yugu nyiramu nyarondini irame ki khadi afeten khote nyani kia kwa ne shartini be gatene hijabu shar'i nu bane udun wana ko nanti suro kubeni ga hijabu ke saboten lenkin suro filan imma nanya islami wala kana kafiri kinga nan sabote kenan sabotena kinki ma sikare nanti kafir tan saboten bawna bara Allah khalleke anken be gudunga Allah khalleke ananken sabotena donc anken nat ni hijabu ke to khodono na bawni ngima to khodono hini sabotena andi fil kappa khonde be bawna nda Allah batten to khodono to soronya ko mo gombe seringa Allah batten de ber to soro an kono soro nyangra Allah botu fil kappa nyan an kono soro nyangra Allah batten to khodono an fil kappa de beri salan qabila tan yudono kun islamininya itin islamininya ni kunga me islam ya khare yal Allah jari nyamari kebe nanti na de bari islam ya khare kende bari isoyina nga i kaslan ke rotar nyan ma kaslan ke kemuli lew wallahi kunya mulli wulli ente dangin wan kam ngata na kebe de bari na de bari ba un soro ko Allah ndi tago soro ku fotu nan ko ta Allah hada men kan ko Allah nasro ku taga
anken tante suron kalle anna Allah kallenya bawon suron kalle ndo Allah kallen meso anken nya wullunte anken nyan ka wana nyin ko langut kammu anken nyan ka wana tenku en kitan sonno menga anken nyan kaw anna dakam men kitan bre mu mansu nan ka gena yilletni khadi ndugna to dono ken fari ni sabotena iso ininga itinin ken kundwa anger to dono tuku an golbure de bari kuma antel man ko Allah danga annatu nanti kubeni ga kedi game kono islamini nyagani yedi gedi sila hijabu kiya sabote ibuga Allah dinan no kuma bawna Allah da fonya yang kandi ari kitanya yang kandi gerken sabote dongi ka kafara ku ibuga Allah dinan kuma ni gana kara i walla ni dukane ma to mari nyakare gidan nyakare digame ke gillo tere ke biga sefeni ansoni kan kan ne mukusiri digame fo de pengen kebe tere biga hijabul londini anya do doro nan kaw suru nan kaw ina qimar wanya anya serkalla ngunte ar suru ku gem andoro ko te nan Allah damba temene ko te nan tan anna Allah nyi nya kama anna Allah kamu nyawure Allah ya khenganga america ni dambate anga kebe de berni awge mi Allah nan tanga Allah nan tanga me kube ngeni hijabu ke rondi kundo iblisan dome ido khairinti dome igana ni kala kota be iblis wurniya igana meni jahannabi menga abarin bakiya kimbran kin anda xam men no ang nima no nga nima kebe sreglant ma kan kutono tiyaxe nima kebe nene glant ma kan kutono srege ma warti yaxe nga agem rasul hari sere haklenga Allah subhanahu wa ta'ala ganto dan kuma yal jan kallangun teke Allah ganna dina ke septindo sonno monga Allah ganna Allah batte ke nondo danga aganno nya tro beni ya Allah batte ndakam min kiti sonno monga bon Allah ko tengina gobo sere be na toujours anga Allah ko tana annat nanti an sage dakam min kita Allah ko tenya Allah batte ke khotunan kamma bawnan sonno men be khafin kan ta fofoto Allah ganno kisi هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.